Mi estas tuŝita kaj mi neniam imagis ke tiu ekspozicio povas esti tiel bela. Bela aspektas, bela teksto, bela enhavo. Vere tio signifas ke vere Ĉinio kaj Tanzanio estas amikoj. Yes, it helps me con la lando de Ĉinio. Ankaŭ mi partoprenis iu sesion kiu parolis pri Ĉino kanaroj, do tien mi ankaŭ lernis multe pri tiun landon. Mi estis en unu programeron kaj ni estis kun du ĉinianoj. Ili estis silentaj kaj kiam ili donis ilia ideoj, la tutan ĉambro diris: "Ah, jes, estis bona." Ĉinianoj estas bona, ili ne parolas multe, sed ili havas belegajn ideojn kaj ili havas bonajn kutimojn kaj mi ŝatas.